Khulumbai kha jotono no ani mung Sonjo Deborma ani gami ke Unakoti Tripura o ang TSR chakri khayo 6-7 বছর রমই আং আগরতলা tongo Cinti prasa rong thani kaisa kok kasar mung ba saklai mung Cinti prasa jara sia tongnai rok jara rajakor agoli bai saljak siniti prasa rok আগরতলা o office bo department ni bo jaga bo office ba doctor bo bemar hamya bo bemar nainai ni bo doctor ba jibi hospital phaina ge tam khaina nang tamo process tong amtui jara sia sinti prasa tongnai rok norok ni ba norok nang help khainai norok agoli phai ongkhar phai gangkai norok train by eba khai bus by phai jodi agortala phai ongkhar phai gangkai jara sia tongnai rok norok na ang talangai thanai norok ba jaga thana musong talangai phonongnai ang je sima jaratui ang je mansak norok na talangnai ani gari bain talangnai phonongnai doctor nai doctor phonongnai hospital phaina angka hospital tui hainai office je kono office thana angka norok na angtlang thanai motamuti ang sinibai agortala jaratui tak motamuti sinibai ka engkai abisingo norok je ani gari bai solimani abun norong thane ang rangkhok saphan naya bura ungthung burisok ungthung sarai ungthung ba medium boyos rok borok phan ungthung jottono help mannai ang je mansak je agortala tongsak ang help khaina norok no sai tongnai norok phainani sakang ano একদিন বা 2 দিন সালসা বা সালনি sakang norok ang ma ano contact ma khainai phia ba SMS ma khainai SMS khayeng yang ke call khayei norok ang bai sakang ma korongnai tamni kai ani bo duty manage khai ang norok ma help ma khainai jara sini borok sia tongnai borok ni bagai simi sinai rok to borok jamja jotono khaibainai jara suk jaya borok rok ang sudu norok no talangai phonoi mano ani gari bain talangnai ani gari bain daisa tunirinai bus stop jara ba train station jara ang no talangrinai plus ang oboni bagai norok no help khaina bagai ani kaisa YouTube channel khuloka ang ani channel ni bumung ke imang muk thang mixed 0812 abo ani YouTube channel ni bumung narago YouTube channel no subscribe khairi di tai ani o video no joto jaga no share khairi di share khairi mani pore jara boro YouTuber rok norok bo kisa saglai di ang help khainai je mansak ani je yaksuk sak rang puisa rime phano ang ani gari bai tlangai guru oi taisa je nogo thanai borong taisa bus stop jara ba train station jara ang hajarotui tunai renai abo ongka ani help norok ani channel no subscribe khairi di ang tai busango tai bo norok no help khainani bagai norok no koyo hambai